Ya, ini yang kita cari nih. Tiga. Ngeri cok. Ichal yang pergerakan.
jebol bolanya. Kita cari guys, yang kita cari nih. Ichal karnakan. Ini apa kang kota? Buang. Ini apa kono? Laku nyangkutnya guys, likur sirok. Ini jenis teripang yang masih laku guys. Ini tapi yang paling mahal ini bulat. Ini masih laku tapi murah. Ini namanya apa kan? Parean. Ini pacean. Uler-uleran dah gini. Wis ujar sing ngarani wis.